Этиллибити ситэрдэххэ Дьааҥы улууһун дьоно кыстыгы туоруур ото суох олороллор. Быйыл хаһааҥҥытааҕар да уустук сайын ааста. От ыйыттан саҕалаан ардах тохтообокко түһэн, оттооһун тахсыбата. Туруоруллубут былаантан 60 бырыһыаны толорбуттар. Күһүн хадьымалы охсор үлэлэригэр хаар түһэн атахтаата. Билигин олохтоохтор ынах сүөһүнү эспэт туһугар туруулаһаллар, арааһы толкуйдаан эбии аһатарга дьулуһаллар. Хоту сиригэр хото үүнэр лабыктаны буһаран, убаһа өһөх хаанын сиэтэн битэмиин иҥэрэллэр. Олунньуга киин сиртэн тиийэр оту кэтэһэллэр, ынах сүөһү онуоха диэри тулустар диэн баҕалаахтар. Центральный улуустары кытта кэпсэтэн бэйэбит заготовителлэрбитин нөҥүө нэһилиэнньэттэн заявка хомуйан от атыытыгар үлэтигэр уонна ол оту декаб ыйга центральный улуустартан тиийиигэ бэйэбит муниципальнай программабытыгар транспортнай ороскуотугар үбү хаччыны көрөн бион биомҥа государственный бюджеттен ол оту бириэмэтигэр аҕалан линияларбытыгар тиэрдиэхтээхпит. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотын өттүттэн комбикорм эбиэс Нижнеянскайга тиийэн сытар, билигин кыһыҥҥы суол турдаҕына, ону таһынан нэһилиэнньэҕэ тарҕатыахтара.